wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wasioona wakasini wakasadiki. Kwa hiyo tuna watu wawili, ni wapi waliokuwa na imani zaidi? Wale wanafunzi wa kwanza wa Yesu au Tomaso? Kumwali uchinjiraga nena antiyani ndakushokera omuntu ujugulilelo nanje moja. Hata tunapokwenda chuoni, kama injili haijaeleweka, unaambiwa isome hata mara ngapi? Kama watu hajaelewa, soma hata mara ngapi? Ndio maana hapa pale na watu wale wabadili kinula. Eti ushuka mangwe. Sio shetani, eti.